«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Цена. Хаҡ. Цена на жилье. Торлаҡҡа хаҡ. Цена на жилье. Торлаҡҡа хаҡ. Уфа вошла в список 10 городов с самыми высокими ценами на жилье. Өфө торлаҡҡа иң юғары хаҡлы 10 ҡала исемлегенә ингән. Уфа вошла в список 10 городов с самыми высокими ценами на жилье. Өфө торлаҡҡа иң юғары хаҡлы 10 ҡала исемлегенә ингән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».